Himbotok khaiman ngekai sung asal mari constitution ni sampawar amsuye sung khoi tongo sungo himbotok klaim bathani sung eksungeng laki ora sini sung manana rongkha sini tipramotha tei YTF tei sini TWF sung oro khaiman jaka sini tipramotha ni wo tamnai block president tongo vice president tongo tei YTF ni bo tongo president vice president do apa hai kumma sini tipramotha ni atong sung kumma tongo sini sung tini oro himbotok klaima karam ke kaisino sung nukna thanai 4 tarik go sini TSR officer thronglui sini sar mak hasin jomatia tei Kiron Kumar jomatia bo naik subidar borok thronglui no officer borok ni constable roksa direct gulikai berthaman sung nukha sung abono tu sung tini sini tipramotha sung khado sung tini himbotok klaileka sung nugo abo hai tebo kobongma sung tharai rogo nukna sini buku koroksa bihi busai borok kaise program khai phimosi sini buku aloni sakki jomatia busai no bui bihi no rongfreman nuka sung rep klayo abaki bathana naika sung tebo kobong nugo abo hai sung sini sukoram sar SDM abo hai te sini Robi Liton abo hai Priyanka jomatia Priyanka mok Payal Mura Singh abo hai kobong rep khai bathajomani sung nugui tongo tei sung thanai sini fireman Biswajit Deborma buba haino hai buni dohani borok bai lama ono musuk tok buti berhasaka abrok tongoi sing bukha tongoliya oba haino sing nugoi sing tini sing tipramotha sing tini lama himbotok klaina naka tei sing justice sana naka sing justice sanmani obono sing tini Sukando Das Khorsa rifleman sing nayo sing bono phasi nani tei tini berhajangnai tini TSR je officer borong ni nukungo sing compensation nayo borong no 5 लाख सुनो को जो जागा ना ठीक है 5 लाख दो बरो खर्चा नहीं कि बिनि लाख मनी दाम कि 5 लाख अब 5 लाख नि मारि दा जों नायो 5 लाख सिनि हाय ऑफिसर बरो थिमन कि 5 लाख जों सार मनो 5 लाख या जों नायो बरो न 5 लाख जगह 50 लाख नांगथो ते दाखि बरो नु खुंगो सरकारी चाकरी नांगथो आसो जों नायो हामबाय We want justice. Suganda Das pasi mari dai. Jangan coba kotor curi dai. Jangan coba kotor curi dai. Opposition politics. We want justice. We want justice. We want justice. Justice move it. No justice move it. We want justice. Suganda Das pasi mari dai. Suganda Das pasi mari dai. Sini koloni tesa jawana bathana Suganda Das pasi mari dai. Sini koloni tesa jawana bathana Suganda Das pasi mari dai. Belai hambai ngaro kothma thumnai rongno sungtini belai tamhinani jolma boklayo kharima singsa chini dokhani bagai norok saimano thanai ingo poidin sekang sini tibrasa TSR mangni bathajaka Sugando Das ni bini gobai silaibai abo naji sini sai phagai sini tibrao democracy to tong kukrei abo sung chilia sini tibrasa rok din phagai butharjagoi tongo tokthorjagoi tongo rep khaijagoi tongo amhai kabang ma pati mungpati tongo kintu tapsu tu chini tipra hastebo kahamkai chini tipra sarok justice maya ninda ang sungnani musungo mane tipra hastebo mane sudu mane tamhinani jatigoto amhaida royal order phakya abo to sia kintu ang abono bisingo tamhinani krak te mane kotor majra je bothanai Sugando Das bono phasi roi bothanang thun sung aboni tui tini justice ni bagoi sung tini ashram bari ni ungoi sung tini lama himbotok khlainai justice sanai am bisingo jodi thik moto bono jebo thanai Sugando Das no bono kuboi thik na krak justice ba hanging bono riya khai ba mane bono phasi ri khai chinmo soba thagui tonglak sungtebo kotor soba ongkhanai tini nungnai norok chini khorang ni bisingti sung chini tipra sarong ni bagoi
sini manthani bagai sini tibra sarok busukai sekjagoi tongka busukai thungjakoi tongka sini tibra hastewo sung abo belai kai manthani sung jobo jolibo mane sini bukhano sung saimia sung butingoi tong sung phunugoi maya abo hage sung mane joloi tong actually na je abo tamnani angka hino mo kaisa political issue na hina tamnani mo je Suganta Das bothanai bo bothamar pore Somrat Mojumdar hinai kaisa bukung golok sala bo comments khayo Suganta Das ke hero si bobangi bagai kaisa asno Somrat Mojumdar comments khaya jaga joto babagrani mothani borok no bothar mangase abo hini bo comments khayo bo hai borok amti hagai jodi comments khai tong gai sini khoroksa sini tibra mothani khoroksa takho sudo jas bo sini tiasar botha jamani o kongno thui bo dukh prokas kya aboni bagai bini moge appear rengkha kintu Somrat Mojumdar hai borok direct social media o comments khai tongo Suganta Das bai hero si bonoi tisa comments khai tongo mothani joto borok no bothar mangase kamni amo hai borok no khai phone action na jaya sini omiya takho omiya sudo sing tiasar botha jamani khadumar phunma bagai boni moge khai tini appear kobi horja abo belai sai kayo tibrani loin no tamo sudo tibra sarong bagai sibina borok ni tekune borok bai ke kulpuri khai da angamro koine musugo Supreme Court ni sini Indian constitution abo jotan barang samana namthon tamaga inde sini tibrawa democracy purikha totally jumla pass amo hai obostha hoi tokha sini tibra saro din kai re phajak to bothar jak to puro justice maya no case mo amo hai nongna phala hoi tokha tak Suganta Das bil mentality thik roi hai bona ma age sai tongo bo mentality thik ta kongkrai ajaga otun saima sakamle bo sudi sana sudi mai ne pong botharo bona bona sabas power khaba sabas kono khamdari khaba amo age ni tongora borok botha mane tamo justice tong o justice mananton bona phasi bothananton sungabo justice sini promotion doi tibra hasni joto lokni bisingte sungo kongra awani namu sungo sungwaning khane mu sungo home department biplop debno bo dati mo event no mo fake no bo jodi dati solution khai dati majra kotor ya kai Suganta Das no sini tibra sato phara kahin silin singai tonglak sung tebo movement kotor thangai tebo chokbo kotor khai sung bono dati phasi linai sung ব্যবস্থা ma khlai lai